Yawg Hlob Foob, yog tias tsib hlis mas tej zaum yawg Hlob Foob saib no xwb os, yawg Hlob Hli na. Kab tias Hlob Hli yog 7 hli 19 mas yeej yog saib no, yog Nyab Laj 19 mas yeej yog saib no xwb os. Xyoo no tsis tau txog 7 hli 19 a. 2 hli 19 mas yog xyoo no tiag, 7 hli 19 mas saib no. Yawg Foob hais Hmoob Hli xwb a. Ob kiag. Yuav tseb kiag los. Hnov xov xwm hais tias tom teem no tuag ib tug, tom teem no tuag ib tug no los hais os. Ua, diam lawm. Cas yus tej hauj lwm cas yus twb xav tau cov xov xwm. Kuv qhia wb yim tshaj tsis mas ple, coj nyiaj. Koj tuaj nqa kiag kuv cev khaub ncaws muab muab nkawj na, mus txog ntua ces koj he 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 he, mus ntshai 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 muab yeej tuag tas hauv los. Koj mus yuav cov me nyuam looj looj, coj mus hem mus ntshai mas mus khiav mas yus muab zib yooj yim.